Ki katu kan ne ki benta jeng kesor nong stoin, kumju ki surok haki bobun jaka ki la syakta ha ulaba ubather penne mentala kumbalai sengi kenti. Tei ulaba ulas dang nadu kesengi balang jeng katayo, bat ulane hadu menta kesengi sejan, haka baka ni ke jeng ter jeng usulap kelakta shibun kelek kawan jeng ki pajba, kentu biki yeng beriu, bat kidukan ki badan markab bat kawa non den bat wa non ba, namar ke jeng slay jeng ko Om simla don pat kano ke jeng jaga bas ngausi, nrai lait no tang ke jeng sakut ki kaliha surok nong stoin makorwat, namar ke jeng tap jeng ko ke surok, bat ke jeng kelem jeng ko khandau ki benta ba pher jeng ki surok ki badan ka thain nong stoin. Ki beriu ki basa ha ki rutwa ki lahaban kenria no na ki jaga sa jeng ki ban lait sa no ki wepat ki jaka ki bakham shingan. Nakaliang jeng district disaster management authority kala pentep yar seborok ki pajba baka jeng ter jeng uslap kala ban ne adu ka khat artarek mentau benai. Namar kata kala kentu ye borok ki pajba kam ta begitu basa harudwa bikin long ki bohusiar bat pengor lada wanja kanu ke jing shat len shop ki bor mariang la nega aya ko katasnam tre arla laila ta snam la katasnam nomor ke degasnam bu slap ba la sausin kata Sabsen kata pire cerong na ne no luai luai ta kumala chu sakut na duk kana bajem ta la jan nen mit sakut dikali dan men kilai da jimat hadu kata la sedang jam ne la sedang pun like tai sat cha khang ne om Kalau lai buronan ne mun la chuanan labuan. siapa baje tu de Kalau baje waje la jong. Mun ilar ma chalo dan karar kar. Lah kan waje. Lam itu rasa. timut adik no cimudi no son mula chu sakut ikam ni bak dan subun kajing sakut hakal yang kalek kawan te kerpat bala dalong kebala mo nakaliang duludi kan subhaban ailem no bada kabakan kentiu le sida ka feeling mo mut ban laj na kajing sakut kali te nrei la da kalong silong kumne imat bun kalek kawan nakaliang jung kilai long dok sakut kalek kawan